Boigonigo omoroberio bwa morokererigo anene yoburemi anyara ko bagochaka bene ime county eyo ya Nyamira sekerenga gyokwena na maigirio na boigo obomanyi gochia asachi sector a ime county eyo gati abe sector yoburemi na boigo egekorogo kwana abatenene bomoroberio nigo banyara ko bakwarigania abamenyi be county ya Nyamira na boigo iske county ya Nyamira banyara ko bagwikirana se omonyego yaranyara ko bagokogendera elio kwenekia buna banke babamenyi be county ya Nyamira ko bagwesemia amange If you sit long enough to look at a bamboo, actually you can see it grow. Igevita begweru abantu bonse mwaregani bumwekerane kuru Nyamira na Kisii County igo kengere show ya gusia sengema nibwate ebintu binge korokia obole mbiro biashara amona ogochesa kwa abana na entertainment yonse eri kagere abantu baganitigo kobe entertained iga abantu bonse asemore mwareganiwe egesho ego takwera kitariki 10 era abe Jumapili marogoba twagwate amorokererio y'abaremi abaorokereria wao different partners bale wocha buna tukurakora gwetana na sub county weta gweta tukurangiri bali bonsi babwate ase chitani chitongera tokuru we are very friendly etoko gamba no moremi buna ngakialepo konyore besa ara 40 attend asakobeka ibintu byaye byokorkia monyeso twamubekera chimesa twamubekera ebirogo twamusetelia tena hata kuna kichiko kwa Mario. So ile kitu ambayo naweza kusema na nimefurahia sana enchere nanyo lile amafundisho gaiga asita kana china chire ngarte nga ngabuna wana